Bankada PD iha Parlamentu Nasionál lamenta funsionáriu ministeriál barak inklina familiarizmu. Deputadu bankada PD, António da Conceição Kalohan, tersa-feira ne'e klarifika nia status ne'ebé hatudu iha sosiál media Facebook katak ukun ida sai de'it oportunidade ba iha uma laran. Tuirmai akompaña klarifikasaun husi deputadu António da Conceição Kalohan. Ha'u tenke dehan katak ami tenke ser korrije malu. Ami tenke ser korrije malu iha situasaun ida agora, tanba ami hamriik ne'e atu fó alternativa ba governasaun sira ne'ebé mak hala'o, entaun fó mós, fó alternativa tanba povu ninia konfiansa. Maioria ida, ha'u la dehan ami mak hetan, mas CNRT mak hetan. I ami hakarak mós prova ba povu katak se imi-nia fiar mak ida-ne'e, ami bele partisipa hodi realiza imi-nia fiar. Mas ha'u hanoin tempu foin mak fulan hira, seidauk tiha tinan ida. Maibé tenke hahú ona hatudu pozisaun ida. Atu dehan katak ukun ne'e atu halo prestasaun de servisu ba povu. I ukun ida-ne'e atu mós promove buat ida ba unidade nasionál, atu mós unidade nasionál, ha'u la dehan tarik malu polítiku ninian de'it. Maibé tenke haree ba povu ne'e. Maibé buat balu ne'ebé mak halo ha'u komesa sente ladún kontente, mak ida-ne'e. Ha'u husu atu média sira bele buka tuir iha ministérius lubun ne'ebé maka ha'u la dehan ne'e la'ós problema familiarizmu. Mas ne'e atu ne'ebé maka ba ha'u sente dehan katak tendénsia ida ba família, la'ós familiarizmu. Ita tenke muda. Halo sira hanesan ne'e. Bainhira ita ukun, ita tenke ser hanoin dehan katak ita fó oportunidade ba ema hotu. Ita la'ós fó oportunidade ba de'it ita-nian. Ha'u-nia maun-alin sira. Kuandu ha'u dehan maun-alin ne'e, ha'u la ko'alia kona-ba kór partidu. Ha'u ko'alia ida ba raan. I ha'u sente ida-ne'e la loos. La di'ak. Se tanba polítika, tanba kór partidu. Nia dehan, ukun ne'e atu responsabilidade atu serví. La'ós oportunidade, nune'e governu tenke identifika hodi hasai, tanba hahalok ema ida nian hodi fó imajen la di'ak ba partidu tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.